Hello, Commercial, bekkunore ju ju a pattur dugo jangor, aja guri goli bekkune gom ago. Te Biju de ejelo, bekkunore Biju hojpana thelo, judiyo arokka diri age. Te jai hok, Commercial, ikkine ama Chakma music industry, Changma music video available oyon. Mane iggo por iggo dimmane etton, dimmane release odon, honna holo para ho jai. Te Commercial, ecche je music video reaction dibatte jangor, se music video bo olode Aina Ekka Nakko Dena. Bhai, Aina Ekka Nakko Dena. Ei ganno mui akke duri hong, ei ganno mui ei reaction dibar agedi mui hong, iyot tumi sigon gurogun jara ago, tumi 100 at durot thago, tumi sigon gurone ei ganno no seba. Hatte, hitte biline ei ganno olode buro manuchchunotte, mane adult type-ot, 18 plus, orthat 18 bojor no ole ei ganno, ei music video bo hiyo ringi no siyo. Ebong ei music video bo ejanar hoideneyo je music video release oye Rohit Chakma blog-ottun. Te Rohit Chakma blog-ot olode bohut conversation age, pokkene dol oye ek dagi hon, ek dagi dol noi, ek dagi dol oye, ek dagi dol noi. Bohut jone like gojjon, bohut jone bodnam gojjon. Hojpana siyolo. Te ei music video bo mui seyong, mottun ekkana hidikke lage, mottun hidikke lagana hodan olode ibe totally 100% olode adult ekkan content, okay? Te hojpana siyolo tumi sigon gurone ei ganno music video no seyo, no yo geyo, okay? Te hojpana siyolo ei music video bo honna likke ba ganno ai, ganno honna likke, honna sur di, iyot hissu mui udo no pang, hitte bile udo no pang, iyot tarar hissu nei, iyot honna likke, honna hissu no don, hissu tara description-ot just olode donde starring Clinton ar Onura, tar pore singer donne Akash Babu and Jonaki, but iyot Akash Babure do mui sinongor, hintu Jonakire no sinongor, Jonaki honna? Jonaki hi bibhinno program gorede, se Jonaki hina? Rangamattitun mui hoi nw parong, te se Jonaki hina. Te judi Jonaki, se Jonaki oide, hintu te do aro professional, aro mottun mone hoide aro dol dol content-or gan bodoi te gedo, ba sidikken ekkan tar bodoi ekkan no thai na ruchi thebar do hoda, but te ei adult gannor je, te judi oide tai ei gannor te ei je ei music video te je geye, mottun mone hoide unexpected aide. Mui tar asole mui te gan program gore ebong program gorede siyan mui tar seharan se se judi oide oi, mui sure noi, judi oide oi tatte iyan ekkana no manai. To jai hok, onno, hi hoide, onno Jonaki ole mui tare no sinong. Okay? Te jai hok, se poredi ecche de cinematography Firoz, sponsor Rohit Vlogs, director Firoz. Bhai, mui ei senotte do hongor. Iyot olode honna gan, honna likki, honna hi, iyot hono hissu udo pebar nei. Ta hojpana siyolo, mui tore, mui iyot ekkan hi gorong, hi chan olode ei ganno bodoi hub judi oi thaide oi, sale Akash Babu likki ba Akash Babu te sur di. Haron te hobor pang, te bibhinno na, te nanan babotte ganot lege ebong sur de ebong ta ganun ekkena different type-or on. Mui er agede ekko music video ringi siyong da. Jone selok, te deri no gurinei jei sale sei music video bo nang olode Aina Ekka Nakko Dena bhai. Jei sale jei dilung mui. Ware bhai. Aina Biju ene se ekka tone-no sibe diyon. Timmo. Okay. Agun lurol loi. Te olode Onura, Clinton, te cigarette dorar indi, ba, dumo anu durot no gelo. Accha, mane, sibe hoda angul luro ba Bombay, Changma hoda. Okay. Aha. Selo, te yo mui hong, ei je arombot je tumi ekkan pipe degila, agun luro, agun pada bombe jalar, indi ode cigarette dorar. Te se bidire tara ganno arombo oye, Aina Ekka Nakko Dena. Okay? Te iyot tomar siyot milegunor je dress up ani ekkan ring so, mile dress guri ama judi nayikabore ringise, tar dress up-an hidikken age tumi ringiso. Tar blouse-o do hoi no pare, blouse-o nei bonotto mone hoide, thik age? Te hengeri tara siyan ekkan design gurine, te design gurine te pinne mui hobor no pang, hintu asole ta siyot nei, no degong. Close up, close up age nei. Accha, close up duri no parongor. Te ei gannor dress up ani olode serokom, mane adult type-or. Judio ba ibe oi thai de oi, hi hoide, hi hobo, ibe ekkene hi honde item song, ekkene nuo guri judi oi modern language item song odo gele, hintu item song-or da jerikken tara dress up most hodo thik age, motto hoda olode thik age, iyot onna tara jara assistant agon ba tara jara najodon aro picchedi ta somajjegune, tara dress-aniyo hodo gele bekkunor same. Tobe iyot ekkan mane notice guribar hoda, siyan olode tara bekkani pinon hadi dress-i use gojjon, pinon hadi dress-oi pinnon. Ek dress-ei mane tara ganno thum oi. Ei ekta odora nayikke do aje te pant shirt pinne, ekko handsome manuj Clinton-e, er agediyo bohut te edikken item ganor hi hoide iye gojje, music video gojje. Te jai hok, cholo, next sei hi hoi, eh? Accha. Accha, bacche de otte. He, he, he. Guys, iyot ekkan iye age. Hi hereng heranye tel bodoi honne tara, heranye tel na hi, heranye tel ekka dali dena, okay? Te se poredi arekka dol jinis age, okay? Ei eje. Ei jale iye. Ore bhai, iye serokom elo. Thik age? Ei je Bombay bo te je hengeri guri bukkottun sola biji mari hine agunot joreye. Ba, puro serokom budum bot se sola biji angette gorome. Bhai, ei je, ei jinissa, mottun mone hoide iye tara arekka close up gurile bodoi aro dol lagilun. Hi ho tumi? Arekka mottun sebar mone hoi, utpanar selok. Tumi monot ragiyo, ei music video reaction an ekkana lamba obo, dojjo duri ringsiyo. Hi hoide moja peba, Bangla hoda pura moja. Mane ekka rojalo obo, roj peba. Te se sale arekka se umma ummattun duri. Ekka bacche tha. Ei ye, bare ba, ye, ni. Ore bhai. Te tui mare nya. Hai. No jolle agun mare nya hoide bodoi. Bare ba, iyun bek heye badi. Mone to koi bojor son tara pani no pan, se obosta oye tara. Odo pani san habon de. Mama. Okay. Accha. Aha. Ajole do. Te iyot so. Lyrics-o jidikken ekkan interesting age, jemon jaralle gai gai thana no nei, bekkune on single, to sababik. To gai gai te jaralle gai gai thele jar guribo single do obe. Se hotte rojei age, rojei uribe, burgi uribe, osubide hi? Sobai nole agun huebe, somossa age nai to. To juar jelo, iyot ekkan, sikken ekkan gannore arekka rosalo guribatte, gannore arekka roj dibatte, arekka jen enjoy guri paron para manuchchune, siyen ekkan tara lyrics-anot vibe anyon ba hodani anyon. Okay, te tumi er agedi so, tarar hubot olo ta, oi, ei, ba re ba. Henye pani dali didi jatte ai de. Ei te borbad none bhai, judi oi de oi, borbad oi de, hi hebe ba? Tobe iyot dance-an ekkana mottun mane hadakka digo oyon tara se jaganot. Ebong dance-ano olode mane obiri barak kuju oda. Osubide, single do hobak, dukko age na edo. Single hobak manuchun tha. Aro donne single oye, mile one. De? Accha, ekkare mui iyot thamang. Sigine dinna nahi hi hoi siyan? Changma hoda mui asole full uju ekkore haj Changma hodani hodo gele hoi go mat hintu asole bujibar noi, mui iyan sikar gorong, mui iyan sikar gorong je asole puroni amolor je hoi go mat agon siyon sunile ama hananit no lage, but no bujide ai. Thik sidikken ikkun sigine dinna hi do no bujong, jiyot tare dage. Mane sigine dine enya na hi? Mui siyan no bujong. Jodi tumi buji tha de oi, more ekka comment guri janiyo. But mui iyattoi hi hoide hodan doi, je sentence loi bujjong te hi hodo se iyade. Sigi hem tore bhai, dekkun hi enya hoda. Sigi hem tore, bengo dokke sigi obode. No jolle agun mare hi lab hona? Asole do, je agun noi jole. Ore bhai, iye olode siyo. Bhai, Clinton-e iyan hi gollo? Direct at. Tao bugo. O mor buk sucheng tagol. Hega tagolor bugor ge. Bhai, iye hono hoda olo? Clinton-e. Oh my God. Iyan hi ham gorilo? He? Hi agun mara diye de nai? Ei, so, so, so. Ei je. Oh my re! Iye to Shakib Khan ecche aro. Are ba, lucchu age. Accha, hojpana parsar guribar sai. Accha. O, darun do, darun hoda noi. Ba, bugot han padi suni thakki na. Ta bugo hodan te buji paribi. Bugot mane han padi suni thele ta hodan buji paribo asole te hi hodo jar. Wah, darun lyrics oye mottun ei line-o bari gom lagge hub. Darun oye. Ore bhai. Andak de. Accha. Oi do. Ore bhai, te bujji, te bangi hole, te na bujilung hocche. Mane ede hotte ai, naika bo uttor dette ai. Bangi hole na mui bujidung tui hi hodo sai, mo bugo hoda to no bujong. Abar jeredi hotte osubide nei. Tui no hoj mui bujong hi hodo sa. Thik age, ei to eso. Noholeyo bujete, olor bujete. Bhai re bhai. Bujo je ye, he ye. Goda jum gorano de kine bana tara dijon. Okay. Tara ikkine bugot han padi sunibak, na hi holo, no bujileyo, ode buji jeye, asole ama hero bo hi hodo sar, hi bujedo sar, hi monane sai de, okay? Erpor. Ragim tore aja budi. Pappi. Are bhai. Ei, oi. Ibe hi anye bhai? Ei. Te iyo ganno sej oi, ekkan selo, te Clinton. Ai, iyot do onurare bojan dol lage. Tare je dress-an don re bhai, iyot. Hi ar hobo, tar je costume-an, accha, accha, iyot honna, do, do, do. Oh, hore. Thigi do age, poile je hoyong Jonaki, te je ei ganno giye re bhai, ekka ruchi thebar hoda do, duro bhai. Ede do, Jonaki do dol gan gai, te hintu te erikken adult type-or gan gebo de. Asole iyen ekkan mui mone ronge, hoyekko silpi no agon na, adamot hoyekko, hi hoide, adamot hoyekko baul silpi than, tar poredi nanan babotte gramot je adamot ai bej guri ama sidu do noi, idu, plain district-ot je hoyekkan hoda, hoyekkan program goron, ortat, siyen hi obo? Ei je tamaja honde ai, doli tamaja hoda, doli tamajat hoyekko gan gan. He, se type-or, hoyekko naked type-or gan gan. Thik age, siyan mui ekkene mone no de, mui asole no sunong se ganun. Ekke nimno iya level-or, hocche low level-or gan, gan hintu hodo gele mui ekkan rong somoy loi hintu mui ekka duri hoyong tomare, ganno hintu asole iye music video review gotte ekka somoy lagibo ibe. Te iyen ekkan hong, siyan olode ganor hintu level age. Duri ek dagi adamot jara thebak, root level-ot jara thebak, tara ek dokke gan gebak, tara ek dokke olode taratte ek dokke guri gan banana oi. Tar poredi arokka judi tarattun ekka sikkito oi ba ekkana tarar status judi onno arokka level-o ugure oi, tarattun arek babotte gan oi. Thik age, thik sedokken gano tumi sunile bujiba, nanan babotte amar YouTube-ot gan agon, Facebook-ot gan, sunile bujiba se gano hon type-or gan. Siun ek dagi suniye agon, geyeyo agon. Ebong tarar emon porjaye hodani tarar nakedly ba indirectly eto dol gurinei je hodani tara sajene ganno gan, se level-or gan. Hintu siun suniye olakke se level-or. Mui somman janai bekkunore, but iyan mui categorize gorongotte ai siyan. Aro degi ecchonge mui siyan, mor obhiggotattun mui hongotte siyan. Ei je se line-or se type-or ganun olode se level-or manuchchune sunonde. Te se level-or ganun abar ei je Indro Kishore ba Runa Laila, Sabina Yasmin ba onnanno jara nam kora gayika agon, gayok agon, tara hintu se ganun no gebak. Thik age? Te honna gadon siun? Sei level-or, sei category silpiune se ganun gadonde. Mo hodan oine noi, tumi suno. Te sutorang mui mone goronge Jonaki te ikko bohut olode high level-or ikko singer. Tare je ete eto low level-or gan gebode bhai, mui asole kolpona guri no parong. Mui mone gorim, mui ta idu hujuli thebo, te judi hono din mo ei iyebot dege, ei music reaction dege, mui bhai, tui ei ganno ei babotte gan no gej. Okay? Nijor ekkan status age, nijore ekkan onno babotte guri tui judi represent guribar saj, tale ei adult type-or ganun bhai tui no gej. Singer. Oh, lyrics Clinton. Oh, peyong, peyong, peyong. Ibo lyrics olode Clinton-e ebong tune olode Akash. Ei tomar selo ganno tole total ei tumi sela. Gannor balok jone balok babotte iyot comment gojjon. Te mui hombe gannor hodani doge tarar music hole, iye, ganno hodani doge doge music motamoti se loge loge jeye, okay? Te gannor hodani omoitto olode no manai, omoitto ekkana haja oye, okay? Te emba nakedly, emba adult type-or gan bodoi, ei je iruk ami ebo ama somajcho ebo ready noi. Tumi onno type-or gan banei paro. Tobe iye ekkan tradition mui no bujong bhai. Ei je Tripura ta ba onnanno India bej bhagi tara item song, item music video judi banande oi, sittune ejere. Te tarar bhai tumi item song bano, ekkana march, ekkana standard guri bano, hono ekkan ekka porda ragene bano na bhai. Eto bhabe siyan guri gele do asole manye hi hobak. Te tumi iyot arekka hoda je tarar je black, iye, platform an baneyon, tarar je shooting an gojjon jummo gorot, iyot do tara no adon do, ekkere hada kadi goyon. Tumi sele bujiba hada kadi goyon, najodi hada kadi goyon. Te ajo onnanno babotte indi do hada kadi. Tarar ei je daba dede ba indi lorosoro gotte buja jai hada kadi goyon. Te others bai onnanno bekkani judi ringi se videography do sebar hissu nei, ba tarar obhinoy judi hoda sele, hi hoide Anuradha, na, te ganno doge doge te jiddur pare dibar chesta gojje. Hintu Ghotona olode uban. Item song, item song ole do bhai hengeda pokta no lage do siyan. Tui joto openly o guribi sedok bej tui olode famous obe. Te se type-or judi te nayika ba music video banebar sai, okay. Tumi jara ei je bibhinno hoda hor, tumi siyeni accept goro. Tumi judi se no parle siyen avoid goro. Thik age? Te mor hoda olode iddur, ibe jehetu item song, tumi sigon guronore ebe sebatte no do, goro do baje no do, ebong ei je te Bijubot do ejer. Bijubo te bere bere je music video, music ganun je bere bere baje baje, boxot baje baje Biju han. Tumi, mor request olode tumi ei ganno music sidikken guriyo no bajeyo. Haron iyot olode tui jekke bajebe sekke sigon guro buro hi bap ma loge iye guribe, he? Atte boronga thebak tor, hi ede sodor hudum thebak, hi apon thebak, bon thebak, hi? Bhai, ei ganno tumi no bajeyo. Ei ganno ekkore 100% adult, ebong tumi sunil, jara sunibak tara laje muribakke, jara ekku bibek age, laje muribakke. Sutorang ei type-or gano avoid gorana dorkar. Okay? Te hojpana selok, ei ganun thadok, but olode ekto widely jen sore no jai, widely jen bekkune viral no goron. Okay? Te hojpana selok ei music video bo balokkani hoda holung, asole lamba gorana poideni oi ei music video bo hoda elo, hissu guribar nei. Te ja hok, tomattun somoy lulung baluddur, next arokko music video reaction ugure dega obo. Te ecche henjan lagilo ei music video hamakkai comment guri janiyo, ar tomar opinion janiyo. Jodi ei music video se thele mor link o description ot di dim, hamakkai se chuge. Okay? Te ei ju ittu thelo, bekkunore juju janangor, okay?